Nauti Matadi. Nasalaka makambo ebele ba comédie nanga à 70% ezalaka ya Kiyombi. Bayombi badi vava bazebiti. Bakulu bamayombi bakamba. Nkulu tumutu udu kudulungungu lusupu ndumvungu lumukulu kulukutu kunukulu vuvu tudulumutu kutukukuvungu. Nkulu tumutu vulu. Ay babwesi bweka ambati kinini minkisi mingimbi mifiti kisidi mindindi minimi yibidi mbiziti bisibi kidikimbindi kingimbi nimi mivi. Na kena Cameroun. Na Cameroun na kute na mwana mbali moko aza malien. Kombo na ye Aboubakar. Aboubakar alobi na ngaboui. Mon ami, moi je réponds au nom de Aboubakar. C'est nous au Mali, les Français dépendent de celui qui l'emploie. Même si on dit une papa, pas de problème, parce que papa c'est aussi une personne. Quand on dit un maman, pas de problème, parce que maman aussi c'est un être humain. C'est nous au Mali aussi, les femmes ont crié parité, parité, l'égalité entre l'homme et la femme. Nous avons accepté, mais nous avons posé quelques conditions, entre autres. Vous voulez parité, égalité, wallahi. Moi donner l'argent de la nourriture aujourd'hui, toi maman préparé. Demain toi maman donner, moi papa préparé. Le demain de demain, moi donner, toi préparé. Le demain de demain, là, toi donner, moi préparé. Chaque demain, l'homme est donné, femme est préparée. Et chaque demain, femme est donnée, l'homme est préparé. C'est tellement impossible, c'est pourquoi il n'y a pas égalité. C'est nous au Mali. Les Mali est tellement développé. Nous ne comptons plus comme c'est vous. S'il vous plaît, papa modérateur, ceux qui ont commenté nous. C'est ce qu'on appelle en art dramatique faire jouer le public. Alors, papa, Aboubakar m'a dit, au Mali, on ne compte plus comme c'est nous. Est-ce que tu peux essayer de me compter de 1 jusqu'à 20? 1. Comptez seulement de 1 jusqu'à 20. 1. 2, 0. Je vais vous apprendre à compter comme nous comptons au Mali. Mais à une condition. Vous allez commencer à compter après moi. Ça va? Ça va? Il était une fois 1. C'était vers l'an 1902. Sur la ville de Troyes. Un homme qui s'appelait Monsieur K. Il voulait chaque fois devenir saint. Mais il était toujours assis. Portait des chaussettes. En tranchant la terre cuite. C'était pour apparaître neuf. Un jour il s'en alla au paradis. Dans un cercueil en bronze, où il mena une vie douce, à côté d'une fille à longue tresse. À minuit 14, il s'en alla chez Charles XV, qui vivait chez l'archidiocèse, dans le désert 17. Pendant la guerre 14-18, il mangea des œufs 19 et buvait un tonneau de vin. Vous avez appris à compter de 1 jusqu'à 20. Mikoleleki baswinga nzonzi ya libala. Mubali azalaki ngwandi, mwasi mongo, ngai nzonzi ya mubali muyombi. Tokomane esika ya libala. Nzonzi ya bamongo kote ya mwasi atuni biso. Na ngambo boye mpai na bino oya kotsolola na ngai nani. Balakisi ye ngai atuni papa na nkoko yeba kombo na yo. Nalobi kombo na nga Pierre. Papa Pierre. Nali na posa ya kosolola na yo kasi sopela nga ndambo ya mai mpo na solola na yo malamu kutintima minu mbaki ni kwa. Mais comme on dit nzunzu fait l'homme, j'ai pratiqué le nzunzu. Na telemi. Na lobi kulutu nanga ndenge to yalia wa mokongo adzate. Biso banso tolongwa mbandaka micho na wenza mampoko tolien tukatomelia gene tokitiki sasa lelo to yali na matadi. Makambo na libala biso te to bandi angwe banda na bonkoko. Kasi na bonkoko skola misina nsiro ya lakate, lumusu misina nsiro pe ya lakate bakoko bamela lotoko na gege. Kamata 1000 francs soma molangi na lotoko mpo solo na ngala malamu. Batu kutala bundidi undombi ndibutu kabui lukusi bako kura mama unwaziko katrobu kababwemba bwama balobi oyo mungala penza. Ekoma na suka présentation famille. Nzonzi ya bamongo alobi empana biso babenga kanyama na kombo na ye. Nangamo empaba bokilo moko tele mampesa biso kombo na ye ya mboka toye bandenge ya kobengela kaina nzela. Moto aliboso azotele makote na biso apesi kombo. Kombo na nge ali
Masiabi bato esogara eigbogbo. Yami bala telemi alobi kombo nanga Eric Bingat wa Boza. Sikupana zalaki ya misatu. Na lobi awa soki na beti nsasa mabiala ne kwatere zalakate. Nzunzu Felome na telemi na lobi kombo nanga ali Pierre Nzonzi Agbo. Mutavaki pema ati nge yagoni ya kumba nge Nzonzi mitange. Nge move munu nge Nzonzi ya. Tokoma na salle de fête. Ba protocole ba yeko tuna papa ya mwasi. Papa yoko melanini. Papa lobi boyela ngali nyanya na sesele. Batuni noko yoko melanini. Noko lobi ngai banda mboka na melako bene nkaoi. Ba protocole ba lukali nyanya na sesele ba monate. Ba lukane nkaoi ba monate ba yeko loba papa. Linyanya na sesele alite nkaoi pezate. Papa siliki omoninga komela kone ali linyanya na sesele te. Ngo canette ya XXL. Ya ngonde abenga ki litanza ya sesele. Donc XXL na kimongo sesele. Pene nkaoi ezalaki na ngonkoi. Nake na kisasa. Nake kosala test na wenge muzika maison mère. Bazwanga musicien. Mais soki esalaki nga pasi nakendo kutana mwana mobali moko ya Kovolu. Kovolu donc condition ya mélodie ya wenge muzika maison mère na chorale vocale de Lukala. Toka bandi. Pandenkunanga limbisa nga machantale. Kompote na kangela bote na yo motima ndeko ejalite. Yondo jali solo photocopie ya mama nanga Elise. Chanteur to oza animateur. Nabi naza animateur chanteur menasala kanyoso na kiyombe. Alobi okobeta mo animation. Nabi pas de problème. Nabi ti mo animation. Ndikemi kutomba zimbonga usienza miledi wo. Nyoso kondolo timbongo twe kunde visao. Bila batu kembi tibi mabieno bitu didio. Ya fidele kunikunanga. Nikuna. Kala fidele kunikunanga. Nikuna. O fidele kunikunanga. Ndikemi kutomba zimbongo kusienza miledi wo. Nyoso kondolo zimbongo twe kunde visao. Bila batu kembi ti fidele pe nyandinyo. Ya fidele kunikunanga. Nikuna. Wera sepeli makasi abibona Chantal Switzerland lobinini na bingai na kiyombe kaka. Alors bandeko tolanda Chantal Switzerland ya wera na kiyombe parce que munoko kaka ki Congo est international. Je me souviens Yvonne Chaka Juka Kombwinti Enge Janet Juka Kombwinti Enge Janet Juka Kombwinti. Mais Michael Jackson na album ne a trailer Ayemba. Kaini mbe batubidi ya be mukadilanga ya Christophe Mundibu abwaka kutubandibu po bayeba yeke na kosana Lukala lelo. Michael Jackson. Alors libosa wera na lobidi Ndevu la ma Chantal ndevu kila Switzerland. Mwingindi kangila tokwa kumyangu muntima ndilendiko. Widi kwa kuba fikula Eliseo. Ngwama ufa uyenda kadi fikula kasidi kako. Mitumbu kumona mbambu kidi moyi wadi ngwama. Ndikala moni bangalu futu mukunu lwandi. Ndia undi atatila wiza zingila vana vandidi. Ndibotula mayindu mama. Kupanga ni pasiko gogole mvuga luzolo lwama. Nitoma yo imbote kasintima mayimeni fwa. Tumbumbongi kwa mabanga mutu nuna sidi nsamu. Bikandi swami na kudinge. Meme vamwini muzinzila raka kama Chantale. Ndika dibwetia mutu nkaka yolukila zina diandi. Tumbumbongi kwa mabanga mutu nule mbusyuki. Izanswa lukuta disa. Kondo kotegwe kondo muluzolo Chantal. Yajodi tindidi lukandi sobama yindu mamara. Kikivana kudi mutu nyoka kadikutia. Tidi kwa maya fideleo. Ndikienda. Loris la congolaise marine shopping. Nsamu peni lukia kikenda.
Ngovuma mbinge wedi kiki vana mama. Mekule bidila muna budulu imboti. Tiuwa kwa kubundi ndidi la mama. Nambo umotula kaka vata mama. Kondo kwa tekwe kondo muluzolo Chantal. Diadia de tindidi lukandi sobama yindu mamara. Kikivana kudi mutu nyoka kadikutia. Tidi kwa ma Pierre Gonyao. Ndikienda. Abanabu. Wakwe kandila banabu abu. Kuna kati wenge muzika mezomer. Tumbukuku kamutangu yimvula. Vosabela kundidi la buisi vana vaunde la lambadala ya tulu tukipanga vumako. Meme vakundu kumula ndela leka. Nzingulu yimutu. Yuvula kudini ama mweni ngo. Kiadi. Yuvula mwana wo mande wo. Yuvula yula se la reina minata. Gigina siga shagi sharufa yi Jose Kongolo. Oh. Momisiku nkomizambi uvana kwa Moize. Ikumi kosinkondo tumbukambi mondifuta. Mababika kulanda kanangange didi kinwani. Mababika ndizinga kwa maminu Pierre Gonya Nzambiu. Mababika ndikala kwa maimana magoldi. Patrick Mwamba. Nsamu beni wobogo. Tumbufunzi kisantima bana beni baba beka kwa untelantelaga. Yandindila mauvutuka ya yeroya. Baba bekwetani lele gigi. Yandindila mauvutuka ya goga. Prince lengu bavanaga atabule watetgo kandila ajani. Kabwako kabwa ukora machantiye machantele Tutula luzolo lumbo temino imachanti. Izavanambu mabaku Kongo beka simana. Luzolo benilo bangantidi vandambu langu. Intoto lazi folola idi toko. Bwaye kabwe kupanga pasi miveka timani. Bwaye kakupanga pasi ngora machanti King Kester. Wakwe kandila Serge Mabiala. Mantango mandindila ngayikitidi munti mama. Yitotu kidi pwedi. Aimebwe finzuka yeka menga. Daudi kwe tombi lufalu bana ngana hogo. Daudi kwe tombi lufalu Erike Kenzo. Daudi kwe tombi lufalu bana Dragaza. Babombe ni tanguna badi bana bamaveka. Oh Chantaliza. Oh nkulutu makiadiye. Yalutumba simaro. Mweni bume yonzu kilani ya mwana. Tidi kwa mazaba. Mwakitidi zaba machanti. Tibubwa wiza muti ya imwingi minundiza mona pasi. Munzingulu yama. Kasimana. Muluzingu beningo. Adazulema. Nanyo bambongi lambanda ko muluzingulu andindinki kinina. Ngebe kizimbongo diawe kila matingu minundiongene. Kumbusaku. Minuti edi muzi pasi. Tukotisa minkanda kusofide. Batu vana mbongo polo. Tutunganzwe bangu mangu muluzolo. Bakutana kwa mobavana nanga. Malongi maluzolo. Ashambadila. La lenda kwa kukwenda wakiluki nkawela kumbanza kwa machae. Kaluisadila ni fête, ne vous en faites pas. Il y a encore du temps, on est là, on va continuer.